Soy Juli de Tornadore del nuevo Quilmes Plaza. El nuevo Quilmes Plaza es un centro comercial donde te puedes encontrar desde una dietética, un supermercado, una pescadería, un local de ropa. Y tenés un gimnasio también, muy completo, muy novedoso y la verdad que está apto para desde el más pequeño de la familia hasta el más grande.